Chaque voyage transforme le voyageur. Au fil du temps et de tes aventures, tu as lâché tes attentes, tes certitudes et tes doutes. Tu as retrouvé le sens de l'émerveillement et la saveur de l'audace. Ton écoute s'est libérée de l'idéal pour t'offrir un nouvel ancrage dans le millefeuille du réel et un nouveau regard sur l'inouï de la musique du monde. Tu n'as plus peur des jeux d'influence, et rencontrer l'autre est devenu une expérience précieuse d'enrichissement croisé. Tu n'es plus obnubilé par ta juste place, ta vraie voix ou ton chant authentique, car désormais t'importe plus le plaisir de jouer et la joie du partage. Tu as apprivoisé une nouvelle confiance en la vie spontanée. À chaque instant, tu as soif d'inconnu et tu engages un nouveau pas vers le mystère. Alors bien sûr, du point de vue du chemin, tu as progressé. Tu as gagné en liberté, en maturité, en puissance d'engagement, en subtilité d'écoute. Du point de vue de la source, tu es toujours aussi parfait qu'avant. Souviens-toi du paradoxe du chemin. Il n'y a rien à atteindre, tout est déjà là. Tu es, et tu as toujours été, un voyageur immobile. Alors, n'attends pas la fin du chemin qui n'existe pas pour plonger dans le grand bleu. N'attends pas d'être arrivé au sommet de la montagne initiatique pour t'envoler. À chaque fois qu'un élan te prend, chante à cœur débordant. Pratiquer le chant spontané, c'est retourner chez toi. C'est retrouver ta nature spontanée d'émerveillement et d'audace. Alors chante, comme au premier matin du monde. Chante avec tout ton être, avec ton corps, avec ton souffle, ton regard et ton sourire. Chante avec ton écoute, avec ton silence, avec l'émotion quand elle est là, la tristesse, la colère ou l'amour. Tu fais feu de toute voix, libre de toute attente, tu chantes et tu deviens. Chante pour le bonheur de partager. Libre de jouer tous les rôles, tu chantes la rencontre avec celui qui t'écoute, avec celui qui chante avec toi. Chante pour changer ce monde qui a soif du nouveau toi. Tu surfes la musique de l'instant présent pour y chanter ta part de colibri. Chante parce que tu es éternellement amoureux, parce que chaque frémissement de la vie caresse ta voix. Chante comme tu fais l'amour, yin et yang enlacés. Chante parce que c'est vital. Chante parce que tu ne sais pas faire autrement. Marche sur le fil du temps présent, chevauche le dragon de la spontanéité, aventurier contemplatif, extatique audacieux. Un jour, la grâce surgit et te prend par surprise. Le génie de la source s'incarne en toi. Alors, tu vis le satori du chant spontané. Soudain, il n'y a plus ni océan, ni vague, ni surfeur. Dans un éclair d'éternité, tu disparais. Il n'y a plus que musique et silence. Il n'y a plus que gratitude, joie et célébration. Amour. Chant de la vie.